Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 24 hk'awꞈ April ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ 4 nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 17 leh 18. Ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ g'a tuˬ a shaꞈ tanˇ piˇ ve pa taw, Awˬ pa ngaˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hiˉ yuˬ, maˇ lu yuˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tanˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ piˇ ve, tanˇ piˇ tuˬ ve kanˇ paˆ leh k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ geh cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ Awˬ pa ngaˬ htaꞈ tawˇ peꞈ laˇ peuˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ a shu tiˇ pehˍ ve le. Bon maˍ paˍ shaꞈ teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon ca maˍ-e tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ciˉ cawˬ caˬ laꞈ chi yawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ, Shaˍ laˇ-oˬ, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh te ve, hpu shi ca ve, taˇ kaˍ te ve awˬ lawn taˇ maˍ mehˍ. Nawˬ chi hk'e te maˍ laˇ k'o, ngaˬ hui ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw chi hk'e tiˉ te chehˇ ve pa taw, bon lawˬ la paˍ maˇ cawˬ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ bon k'awꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ sheˉ lai k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ taˇ maˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ lo maˇ laˬ leh maˇ taˇ maˇ luˬ-a laˇ k'o, hpu taˇ shiˉ taˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma g'a maˍ tuˬ le? Eˇ, shaˍ laꞈ nawˬ bon maˍ gaˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn maˍ piˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw awˬ hk'aw leh Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ciˉ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, ca dawˇ nyi-a k'o, g'uiˬ yawˬ tuˬ ve hk'e leˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ shiˍ k'o, maˇ shiˍ ve hk'e leˇ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon maˍ chehˇ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ chi, ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma sha tuˬ ha lehˬ tuˬ, ciˉ cawˬ yaˇ aˬ beˬ leh maˍ chehˇ ve hk'e leˇ yoˬ. Chi hk'e leˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ nyi laiˉ maˬ cawˬ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw meh Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˇ, Yuˇdaꞈ chaw, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ laˇ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ laˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ laˇ, Yuˇdaꞈ chaw laˇ mehˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve laˇ. Chi hk'e te na nyi-a laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te k'oˆ yaw hk'awꞈ tuˬ le? Ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ a shu hpeh leh tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ k'o kaꞈ, chi ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ law. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve le, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ma, ka naˉ 17 ma awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ g'a tuˬ, a shaꞈ tanˇ piˇ ve pa taw Awˬ pa ngaˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hiˉ yuˬ maˇ lu yuˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tanˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ tanˇ piˇ tuˬ ve kanˇ paˆ leh k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ geh cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, hkanˍ suh ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chaw htaꞈ pehˍ piˇ ve maˇ heˆ law. Yawˇ hk'aˇ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, a shu tiˇ pehˍ ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu kaꞈ tiˇ pehˍ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ ka naˉ 11 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la teˇ ceuˬ, ngaˬ lehˬ co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. A shaꞈ kaꞈ hpehꞈ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ a shu tiˇ pehˍ g'a tuˬ le? A shu kaꞈ tiˇ pehˍ maˇ g'a Yeˍsuˆ htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon ca hkanˍ suh laˇ ve le? Chi pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ a shu tiˇ pehˍ ve le k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma pa taw aˬ htoꞈ ma awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ tan yawˇ hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ a maˆ hkanˍ maˇ g'a le. Yawˇ ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ k'o, yawˇ ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Baˍraˍbaˆ tehꞈ meh ve chaw hk'aw lonˉ chaw haiˬ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ g'a ponˬ e ve, suh ve htaꞈ g'a ponˬ aˉ ve, yawˇ suh cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ suh g'a ponˬ e ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ suh, a shu g'a suh leh Yeˍsuˆ g'a suh ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve pa taw, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve Baˍraˍbaˆ suh kuiˬ lo g'a ponˬ taˍ ve chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon ca hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui suh tuˬ ve awˬ tan yawˇ hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ tan yawˇ hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ suh ve pa taw ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve yoˬ le. Laiˉ pawˆ suh taˍ ve maˇ heˆ, teˇ pawˆ ceh suh ve. Heˍbrehˇ ka naˉ ve 11 ka naˉ 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bvuhꞈ taˍ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon teˇ pawˆ tiˉ suh ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hkanˍ suh ve maˇ heˆ, teˇ pawˆ suh leh hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ e ve k'oˆ gaˇ ve. Teˇ pawˆ tiˉ suh leh ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hpehˇ hk'a tuˬ, yawˇ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ te ve kanˉ chi ngaˬ kanˉ te peuˬ-oˬ tehꞈ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo k'oˆ g'aˇ taˍ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 19 naˉ 30 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, kanˉ te peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te peuˬ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hkanˍ suh tuˬ ve maˇ loˍ. Chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ pon yawˇ teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ hkanˍ suh tuˬ ve kaꞈ maˇ loˍ. Teˇ pawˆ ceh tiˉ suh leh chaw yaˇ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ la taˍ peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve te maˇ hpehꞈ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ pawˆ tiˉ dawˇ hpfuhˆ k'o hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ loˍ ve. Teˇ hkui teˇ hkui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o chi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ tiˉ hkanˍ suh laˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ tiˉ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve le. Biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ, yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ a shaꞈ tanˇ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10 leh ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw la sha la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chi ve na e leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ sha chehˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ suh laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teꞈ ve co ha teˇ maˬ, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ e gaˬ hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve biˇ lawꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui teꞈ ve co ha awˬ hk'aw lo biˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ leuˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon taˇ law chehˇ. Ngaˬ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon yawˇ a shaꞈ tanˇ laˇ ve chi ve htaꞈ yuˬ leh biˇ lawꞈ ve a shaꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui co ha a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lehˬ a shu kaꞈ ca tiˇ pehˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ tan yawˇ teˇ pawˆ ceh tiˉ laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Hkanˍ suh laˇ ve oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ ve, te tuˬ maˇ lawˬ ve biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. A shaꞈ tanˇ leh haꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shaꞈ tanˇ leh haꞈ taˉ laˇ ve, haꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ shaˍ laˇ ve, Nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Kanˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 20 maˬ hk'aw nyi loˬ, ngaˬ yaꞈ miˉ hpeꞈ uˉ loꞈ uˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh hpaw laˇ ve chaw geh ngaˬ yawˇ geh loꞈ e leh yawˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ tan teˇ pawˆ tiˉ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ leh, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ shu tiˇ pehˍ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui co ha teꞈ ve awˬ bon leh biˇ lawꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ tanˇ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ chiˇ aꞈ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ zuhꞈ g'aˇ jehˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ shu tiˇ pehˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve a shaꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ leh piˇ laˇ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a ve k'oˆ ve lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, chehˇ sha ve paw sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve teꞈ ve co ha teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve chaw yaˇ ca k'oˆ maˇ g'a, chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve htaꞈ tanˬ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ sheh k'ai laˇ ve hk'e teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ. Chi beuꞈ laꞈ haˉ g'a hpuˇ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma co ha teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ha k'aˉ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.